открытием занавеса зритель окунается в атмосферу праздника и весеннего настроения. В зале аншлаг и несмолкаемые овации. Так прошла презентация новой концертной программы ансамбля «Крым» в Ахмеджите. Baar nefesi посвятили самым дорогим и любимым женщинам. Elbette, bugün qadın-qızlarımızğa, analarımızğa, bitalarımızğa öz sevgini aytmağa istedik, añlatmağa. Sizlerni pek sevemiz ve er vaqıt bu bahar bayramı kelse, elbet, köz ögümizge siz kelesiz, çünki bahar mevsiminen siz bağlanasız. Baht, muabbetlik, quvanç, halqımızğa sağlıq-selâmetlik, tınçlıq-amanlıq ve epimizge şu bahar bayramı hayırlı olsun. Всеми любимые артисты Afize Kasara, Server Kakura, Asiye Sali, Emine Mustafayeva, Arsen Bekirov, Maya Nafiyeva, Yunus Kakura и Мамед Хархара подарили незабываемые эмоции и весеннее настроение. Каждое выступление сопровождалось бурными аплодисментами и радостью преданных зрителей. Ведь все для того, чтобы улыбались милые женщины. Böyle diqqatnen oyunlar ve yırlarnı saylap, işte bu kontsertni azırladıq. Men bellesem, seyircilerimiz ayrette qalır ve biz öz tarafımızdan tırışacamız quvandırmağa öz seyircilerimizni ve bütün bizim qartanalarımıznı, analarnı, tatalarımıznı, qızlarımıznı bu bayramnen hayırlaymız. Ve, elbette, baar kibi, çiçekler kibi dülber oluñız. Men bellesem, seyirciler bunı pek begendiler, hoş duyğular alğandırlar. Er daim yahşılıq, güzellik olsun ve güzel teessuratlar almağa qısmetler olsun. Bizim programmalarımızğa sıq-sıq keliñiz. В течение нескольких часов звучали новые и известные песни. Они словно дыхание весны дарили любовь и надежду. В восторге от своего народа, от своих песен. В общем, переполняет душу все очень. Аж просто очень жаль, конечно, что многих нету. Я хочу очень, чтобы все, весь народ мой вернулся сюда, в Крым, чтобы мы все были тут и радовались жизни. Bek aves ete edim bu kontsertke kelmege, çoqtan berli bek aves ete edim. No, hastalandım amma, hastalansam da, kene de ayaqqa turıp, naptım, yaptım, keldim. Sevinip, quvanıp baqıp oturam kontsertni. Bek begenem. Sağ oluñız. Qırım ansambline çoqtan-çoq teşekkürler bildirmek kerek ve elbette begendim, meraqlandım ve öz evlâtnen kelip quvandıq, güzel vaqıt keçirdik. Çoq sağ oluñız, Qırım ansambli. Pek meraqlı, pek dülber, pek yahşı artistlerimiz bar. Türküler de yahşı, sesler de yahşı, Alla sağlıqlar bersin olarğa, olarnıñ seslerine. Ansambl Qırım planiruет представить концертную программу Baar nefesi в других городах Крыма.